Miling malang cawo ani obekha. Miling malang cawo ani obekha. Nadi mokala ani sampili nogui tongkhana. Sherek sarak mai thango ani obekha. Sherek sarak mai thango ani obekha. Tak dong na ne. Achungni imango jatuh nang payai. Asing no machu te malaya. Angke. Amti desan program nong maya pokoi thangbai. Guys, joto nano lapsoka ane tini na blog hanggang ang tabo pundi kira dito iko yung ketika seman ko oyong tumayong hino abo ekdom kekrang green color pa na cuma ni karang masih jaga thui thangka ane mu macing bo khang ne bo thai khang mani ko thai kya iko na di phang cha si phang ni ta wu yang ni ka bo phang si kon okay abo tini phalai sekarang kau bawa ka ang, cunai hingke ang bocah ka, beseli genang kolai kere. Cisari kani, punung mali ya tan orang ka, ang punung antawa iko naidi ani mui masih. Ani kumsak nadi kumtok lah, kumsak, nai thongan ni bopang. Oba hai kalari kena hingkai markan nai thu tabo khai ani sobai bethai cha suka sobai ba ang o sobai ta tini khakpa no khana phulia ja din phan tonai mana hainyo kun phano ta hanai sanai phulia ta sopung nya ani kha thalik bo oba cha khang phating ni phatik ja obo gai thaya ko bo phangchi ko koi bar se bai khabo mo kai teng kai mi khang ka aram nang beli ko ayo misrum ma yang mo si thangsiu abodi ke khang ma nai ba o so kang se phai se ke sai ba yang tin pusung kata apa tiris sate kemana ini bunyilah bubar cipar tong paan lihat haji tong kai kok hari nasi naik tong guys karaya sungmanita tini anu pesai ke megi sungnarung aga sungnarung thaya ani bonamang sungru do hangga kana tini ke sup nang naik ta hangga ke sengkare jalai sinai te mane nosto khali hani tab kai sengsalai sinai ari kontrol pui reza doi narizak sorry doi narizak bela donya bang oja kan salai sinai da nung donya ra bang kan belai donya bang thaga haida thoka hai pano thoka da mo sonang lia ang barno no huwa kai redi hin chable nung ri jer teman to ro pa ke tabu khangkai megi sagrana ang mamai dokter sungbai kya horni tini horni to ta komo uko soi besli geri jaro bazane peta abono godok khaireman anga sobai ro bodaluk jak setei godok ke tiri chalainai megi jana mosongo thajing sikati chai pe mena haipono megi paitu phaijak tomala thajing dogana thangporo anga tak chalainai pa tin sabun tv naimang ekdom tongkha dakai megi chalai na an pesai ke sai tongkha ang khai jaya khum tak chalai ta ani pani puri paket pajak sih apa sih tin chawana khana chawana hanai sa ya tuk tak khai chai ko bin bolong nang ekdom nayo mana bono subscribe bo khajak ta ang miya horo asumsat khana woi blogger thiyo hane khana wodo ga sabu thoi
Engke bumu bo maya jomatia hano. Angke bo jomatia hani jongota. Engke bo o sanai rongno kisaling ro hodin sama se. Boro hori maya. Ani mobile be MB pajak. Bomu thikya sabo thikya. Ulo simano. Bekha tong thokle kisa pana. Bin bolorok se ang misi khenale. Nayo ang bin bolong no saradin se nayo. 혹시 살게로 더이탕고에 뭐라고 하냐? Kasih langsung belah bo. Rabuke ang Maggie rok sabai kya bukhura hopai kya Rabuke TV nai sinai teng teng oh ama bai kis bai songno bokol khainai ani bai kesano bokol khai kya di boro hingke tapo hingke amana khainai obna pare bai kotona khainai obna pare basnya khainai obna pare mananya khainai tarpore khai mai sasinai tata